Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 8. Di ka agdarasudos, amang ipakaam mo iti pangukuman, iti maipapan, iti nakitam. No addan to saksi amang ipanaknak, anagriro ka, di ka aya, maibabain? Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Umuna ka na sumakdo ading ko. Sana bale, tas anak mat nagdardaras. Agyaman ak amanong. Diyak pa'y nga pinakaluto. Napan nakitangdan ni nanang ko. Di ka kadimat napan nakitangdan. Kalkalpas ko nga imbalaybay tili na baak manong. Nagsubliak nga umay sumakdo tagluto akon. Di kanto mat namin makiasawa. Tapno da katulungan. Di mat nga rod mabalin asyak ti agaram manong. Nagkapoy kat ngamin. Dagiti barbaros dito. Naawan na ko maasawa. Sakti umo nang agaplay. Naladaw tamat nga min anagkita manong. Ammom ka de. Nakitak da Josie kan manong Willie ijay waig. Agin inaram da. Anya? Imposible dayta. Adda asawa ni Manong Willie. Idinto ta nasingpot mat ni Josie. Singpot kita ba? Nangag ko ti saritaan da. Anya nga'y tinangag mo asaritaan da. Kuna ni manong Willie. Siyak ti kaunaan ang mangaram kan ka. Huh? Kunamat ni Josie nga insungbat. Apay nga italaang anagkita ta. Ang mga no agrin-rin na bakdalaang mat. Agkaaruba damay. Oo, mairabak ka di mo dayjay. Ay sos, at dalaki di milagro ang mapasamak. Anya ko maamilagro ako na. Ay sos, nagkapoy kalakit din amang spelling iti simple abanag. Ay, nagrigat ngamin ti agatap adagos iti banag. Asan kamot asigurado. Ay naalma, saan akayanak iti kalman, tapno saan ko amadlaw dagiti agdadata apasamak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nakaluto ka din, anak. Wenang, nalpasyo ka din ti minulaan nyo? Saan pa'y nga rod? Adamapan ko ituloy, inton malam. Agin na kayon, tasya akong timapan mangituloy. Sana bali tawanan aramidag. Duatan to amapan, tapno daras amalpas. Adda ka di pa'y awat yo apakitang danan nang? Agmula kami iti mais iji talon, damari sebya. Mabalin ka di mati umay? Umay kalata Tadamagam, no kayat dapay amanayunan kami nga agmula. Umayak nga rod nang. Ngam no di da kayat amanayunan kayo, agawid akton. Makitangdan ka kadimat nga agmula iti mais. Kumaano ka sa pulan da pa'y ti kadwa manong? Mabalin siguro. Tanalawa mo ti mamulaan. Aguray ka. Tatamagak man di anak ti aking kukwa. No kasapulan da pa iti kadwa nga agmula. Alaman nga rod manong. Tano saan kat agawid akon? Dito'y kapay nga roda. Mamuam to into nagsubliak. Agyaman ak manong. Ay, makitangdan ka kadimat? Una, tawan mo't ubraak ita. Isupay mo't atitangdan ko. Imbag man ta makitangtangdan ka? Kat adda jay sabali a pagilian ti asawa? Ay, narigat mo't ano, agur-uray lang da tao, ading ko. Tulungak mo't ati asawak, takaasimit. Kasta ti good boy nga asawa manong. Bilibakken ka. Nakitam ka di dagiti dwa? Saan ka di anaragsak dangag sarsarita? Kunakon ka nga damilagro ang mapaspasamak. Nangag kumati saritaan da itay. Kat awan mat tinakitak amali siya. Nagkapoy ka ako na. Kastalaang ati saritaan da, ngam inton awan makakitkita. Amok pa'y ngay. Ay na masiguradok anagriro ka iti atap. Nasingpat ni Josie. Kastamot ka ni Manong Willie. Kat no nanakman a lalaki.
Adda ayamot manakman akawitan no makakita iti irek. Nang runa no da ito'y ka mabisen. Amumot, adda ijay sabali apagilyan ti asawa na. Ay, naiduma ti kawitan iti tao. Emma, ti kawitan kat manok. Idinto tananakam ata o pagat atapam. Hay, jakman amukan ka. Day tatay ko na da asimumulagat adi makakita. At damat ti nakamulagat, ngam kamali ti makitkita da. Ay na, naimbag ta nagkita ta dito'y dalan. At da ibalakad ko kan kaading ko. Liklikam ti makirin nabak ka ni Manong Willie. Taad da narugit ti panunot na. Ha? Ala, apay manang, anya ko matidakas na iti dayta. Saan mo amaliklikan dagiti narugit ti panunot na? Unay matan ti kinarugit ti panunot ti tao, manang. Iso nga ibalakad ko alumiklik ka. Amangan no adda dumanon iti asawa na asaan nga umno. Ay, nagdakas matan ti agatap iti awan kinapudno na, manang. Ay naading ko. Iti daytoy alubong. At dalat ta agraira adakas ti panagpampanunot na. Iso akasayaatan ti lumiklik. Nay, at da kamot gayam dito iwaig sumaksak do ading ko. Ah, ay, pangasim ta dakidawakan ka, manong. Ha? Anya day ta? Ada ngamin agat atap iti dakas kadata, manong. Agtulag ta kuma, nga iti bigatak laang asumakdo, kat iti malam kamot, tapno santa nga agra na dito'y waig. Anya? Asino tinagdakas ti panunot na? Tapno maliklikan ti dakas nga atap, manong, surutan tan ti imbagak. O sige, maawatak ti kayat mo nga ibaga. Inakpay nga rod, agsubliak inton awan kan dito waig. Nakitak mo't ni Manong Willie amapan ko masumakdo. At dadwa at imbakan aksew ngam pinanawan na ka. Saan mo't asimakdo? Imbagak ngamin kenkwana nga dagat atap kada kami, manang. Ay, kat naawatan na ti kayat mo asawan? Uwan, manang. Iso nga imbagak nga iti malam asumakdo, ta iti bigatak mat, tapno saan kami nga agra na dito'y waig. Husto day ta nga insingasing mo kenkwana, ading ko. Tapno maliklikan ti chismis. Ay, baglakit din tayong danon mo kanyak ti madi nga atap da, manang. Angam, kasanon no inlawat nan ti madi nga atap na, manang. Ay, daytan ti saan ko nga ammo. Ammo matan dagiti chismos, ha? Da kayo mo't ti masabat ko, Nana Dora. Adda ka di ibaga ang basag. Ay, agda magaklaang nana. Nagapak ka di da Josie kan Manong Willie. Apay ko mga agapad da. Awan mo tirumba nga pagapaan da. Sigod ngamin akanayon da nga agsinarak ijay waig. Kaslaman agtultulag da. Idi kwan, saan da moten nga agsinsinarak? Neh, naira nala siguro ang napadda si Macdaw. Ang mumot nga ijiwa, iti ayan ti dakkel abobon apagsaksak doan iti danom. Saan nyo nga amo ngam adda atap ti tao nga da relasyon da adwang? Apay ko maamakirelasyon ti anak ko iti ada asawa na. Day tangarod ti saludsod, nana. Apay amakirelasyon iti adda asawa na. Ay, saan na mabalin daytoy? Masapol ang malawlawagan daytoy. Tamatongtong daytoy abanag. Anya, ay sus, ibagayo kin ni Amalakay. Ay isaan anana, nagdamagaklaang mat. Nagalas kat ti damag nga adda ka no relasyon nyo kan ni Willie. Kasano numaamuan ti asawa na. Nakadamagan yun, nanang. Ni Emma, dinamag na no nagapa kayo kanaw. Taapay asan nan amakita ngagsinsinarak kayo ijiwaeg. Idi imbaga ni Manang Alma nga dasayang gusang, imbagak mat ka ni Manong Willie, arumbang asan kami nga giddan asumakdo nang. Anya ti imbagam kan kuhana. Imbagak asumakdoak iti bigat, taisumat iti malam, tapno saan kami nga agrana nang. Gaputa di na kayon makita nga agrana ijiwaeg. Dinamagnan no nagapa kayo. Kaawatan na, da kami ti sipsiputan na, gaputa dakas ti atap na.
Anya ka day, ti kayat mo nga yuman, Dora. Idi nga nagsabat kami ni Emma. Imbaga nakit din nga da kano relasyon da Josie nga anak ko kani Willie akaroba may. Ni ka di wile, nga day jay abroad ti asawa na. Wan ama. Nabayagan nga agkaroba kami. Kat ubing da pa iday. Sigudan nga agrinrin nabak da. Ngam awan relasyon da. Asinaw, tinangibaga nga da relasyon da. Ni Emma, ama. Agat atap iti saan nga umno jay tao. Sigay. Paayabak, taimbistigarak. Paayaban kayo, taglinawag kayo. Kalpasan, ama imbestigarak. Urayan mi ti paayabyo, ama. Paayaban niyo kumamot ni Alma. Nakasauyo ka din ni Ama Lakay, nang. Huwag, anak. Paayaban na ni Emma, taimbestigaran na. Sakbay a paayaban na ta. Imbagayo ko maapayaban namat ni Manang Alma, ah. Imbaga kon, paayaban na siguro. Tapno da mangilawlawag iti amin. Nalabas mo't day nga Manang Emma. Nalaing gayam nga agatap iti dakas. Masapol ang maikkan iti pagnakman na. Tapno di na ulitan ti mading aramid na. Kaasi mo ti asawa ni Manong Willie no madamag na. Ibaga ng tukit din nga agpaiso. Iso nga itapay laang. Rombang amalawlawagan ti amin. Nakapasyar ka mat, ading ko? Anya ti maipay ko kan ka? Kidawag ko ma. Ngayon ton paayaban na kami ni Ama Lakay. Umay ka kumamot manang. Inyo man nyo ka din ti maipapan iti chismis? Wan manang. Sikat ikang runaan amang ilawlawag iti amin. O sige, ipakaawat tayo kan kwa na, akam mali ti atap na. Adda nga talaan na amang saksi amang ibaga apudno ti atap na. Day ti saan tayo nga amo? Ang saan nga agbaligi ti kinadakas. Kayat ko amadalusan tinagan ko manang. Jak ipalubos adadaalan day jay amanang Emma. Di ka agdanag. Basta awan ti madi nga aramid mo. Apay anay bagam, nga da relasyon da Jose kan Wile. Kanayon da ngagsinarak iti waig, ama. Nangag ko pa'y ti saritaan da. Anya tinangag mo, asaritaan da. Kuna ni Willie kat siyak ti kaunaan nga agap-apply kan ka. Kuna na, ama. Kat anya tinsungbat ni Jose. Apay anala daw taan nagkita. Kuna na, ama. Anya ka day, ti bagbaga na nga applyan na. Kwa, ama. Agaplay siguro nga garam. Gapo iti dayta ng ngagmaw. Ipagarup mo nga da relasyon da. Apay nga rod ngay akanayon da ngagsinarak ijay waig, ama. Adda ka din nakitam nga inaramid da ijay waig. Kwa, ama. Saan ko mat idabang bantayan? No makasakdo ni Josie kat agawid mo. Payabak ida, taagsasango kayo. Inreklamo da ka, iti pamardaya. Nagpaayab ni Ama Lakay. Imbag ta nagkita ta dito'y dalan, sakbay ang makadanon ta ije balay na. Anya ti kayat mo asawan. Kaya't ko nga ibagam kin ni Ama Lakay, nga agpaiso ang nagsinsinarak da Josie kan Manong Willie. Ibagak ti pudno anakitak. Anag Granada laeng, tanapandaket nga rod si Macdo. Saan ka day ang nagsinarak damanan idi nagpamula ni Nana Sebia iti mais? Wan, talaga anakitak ida, na Granada. Nakimula da pa'y nga rod, adwa. Kaya't kau apagsawan ni Alma. Alma, anya tinakitam. Nakitak anag Granada ijay waig anagsakdo, ama. Nagranada manen anakimula ijay talon ni Nana Sebia. Kunakon kat, saan laeng asyak tinakakita, Ama? Saan nga agsasao iti Saan kinaulgod? ka pa'y apagsalsaludsudan, Emma? Ala, agtugaw ka. Alma, ituloy mo. No nagranada man, ama, awan ti makitak amali siya.
Tanangag ko, dagiti saritaan da. Ijay nagmulaan mi, kastoy ti imbaga ni Josie. Imbag ta makitangdan ka, kat adda ija abrot ti asawam. Timot sungbat ni Manong Willie, kat kastoy. Tulungak ti asawak, takakaasimot. Tapno sa anak lang nga agururay, iti ipawit na. No kumaad da relasyon da, saan kumaakas jay ti saritaan da? Kat sika, Emma. Anda ka di nakitam, ama di nga inaramid da. Kwa ama. Saan ko matidabang bantayan? Amo nujak makitkita. Awan mat gayam tinakitam. Apay nga imbagam nga da relasyon da. Rumbang ama multa ka, taday takat nga ron ti paglintagan tayo. Ama, di na kumamat multaan. Pakawanin dak, saanin ama ulit. Tapno saan ka nga agulit, mamulta ka. Ngaminton ulitam, dakdakkel ti multam. Ay, sorry, Josie. Pakawanin dak kuma. Saan ako nga agiwaras iti istorya asaan nga umno? Di ka agipadamag iti saan apodno, taday tanto ti pakadadaulam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno, ken biyag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 24. Di ka makigayam kadagiti taptao anapudot ti ulo na, kan nalakang agpungtot. Amangan no masursurom ti kababalinda, kat di kanton makapagbalbaliw. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Awan ka di pa ni Jo. Awan pa'y nga lakay. Apay ka na yun mata na maladaw asumangpet. Ay, jakman amo iti dayjing ubing. Masapa mat amal pasti klase na. Kita ang mga nuad damot ng barkada na. Agdamag aktuman kadagiti ka klase na. Masapol ama iliklik kadagiti daka sa barkada. Agdamag aktuman iti kaaruba ni Manang Aida. Adamot anak na nga agad-adal iti pagad-adalan ni Jo nga anak ta. Masapol ama ati pa, no adaman pakikadkadwaan na asaan anasayaat. Ay, wan nga rod lakay. Inton kwan maisagmak. Gapo iti kanayon na apan nakaladaw asumangpon. Nasaya at nagkita ta dito tiyandaan manang. Adaman la damaga. Anya ka di dayjay. Agkaadalan samot di anak mo kanti anak ko ani Jo. Wan samat, apay ka di. Anya nga oras nga agaw-awit ti anak mo iti malam. Pasaray masapa mat, apay aya. Ay, di nga min anak ko. Kanayon amala daw nga agawin. Apay nga'y amala daw. Amangan mo agpasyar nga umuna, sakbay nga agawin. Day tangarod ti kayat ko ama amuan. No apay akanayon amaladladaw nga agawid manang. Dinamag mo kuman ni Jo, ano apay akanayon amala daw. Kanayon ko adamagan. Ngum addamat lat tarason na anakaladawan na. Apay ka di akanayon ka amala daw asumangpot anak ko. Haday naramid medyo library, mami. Pangaasim ka di anak ko. Liklikam ti makibarkada kadagiti saan anasaya at abarkada. Andayamat saan nga umno abarkada, mami? Apay kiting awan ngay anak ko. Dagiti agtutubo anapudo ti panagululo na. Dagiti nalaing amakigulo.
Mayat kit diya dagiti tigas ang lalaki akadwa. Takabutang ida ti daduma a grupo. Apay amasapul at titigas a lalaki. Pagadalan ti ayan mo, saan a paglalabanan? Pasat na amin dagijay, mami. Ay saan anak ko? Tuladem ti anak ti kaaruba tayo. Masapa nga agawid. Diyak kaya ti panagmulmulagat ti may sa lalaki, Jay Sulia. Kas labilit asibad. Kid dayan nak ngamin. Mapimpintasan samit kanyak. Basta, saan ko magustuhan ti panagmulmulagat na? Tumasidagak man kit di. Takidagak ti rupa na. Payman. Oy, ang ganad ka. Napanin. Sige, nakarit ka. Oh, sige, laban! Ha? Aglalaban kami ten. Sus, delikado ti ganyam ko. Nalukot iti suli. Ay, agpatulong nga. Tairuar ko dito ay. Ay, ang datan dito irwar. Imbaglakit din, tada ng tulong kanya ka nang irwar kan ka. Ti sinalbag. Kasla kabaliw aking mugtar. Ngam saan nga agsigsiguro ti salbag. Addan tumatlal daw na kanyak. Di sa ganaan taday di a tao. Liputan ta. Madlaw ko akaratista. Iso amasapol alipot ti panagibalis ta. Punot ako nam. Liputan ta. Tapno saan na makabales. Numapakso. Panawan ta adagos. Una, namangan pa ikat no at na makakita kat matiliw ta. Sa anak mo't apatiliw iti uray asino man. Siyak pailaan ti kaalibtakan. Ay, dito'y gayam ti paglaklakwa, manti. Nabartag ka? Ay, Nay, apay nga da ka dito iti kastoy nga oras. uray si kamat anti. At dagamit dito iti kastoy nga oras. Ay na, ipapaibos ko to'y lakok. Iso adyak pa'y nagawid. Angam si ka. Itay pa'y analpas ti klase yung saan ka di? Ni anti med, narigat met no saan nga agaliwak sa iti tao. Ay, agawid ka kit din. Sigurado ang madandanagan ni mami, tawan ka pa'y. Abay kami na madanagan. Kat saan akong nga ubing abasid. Apay, ubing abasit ka dilaang ti maisagmak? Amo kaliklikan ti aksidente kan pakaisagmakan, anti. Anyat orasen, apay nga itakalang asumangpet. Ay kwa, san ko nga mo ti oras, tawan ti rilok, daddy. Kitain nyo man di ta rilo yun, anyat orasen. Dahita ka di tinaadal mo iti pagadalan. Nagmadi ti panagsungsungbat mo. Madi ka di ti sungbat ko, dad. San ka di dinamag mo ti oras? Awan matrilo, kunakmet. Ingka maturog, tagsarita ta itinalapat inton bigat. Inton saan ka na nabartek? Saan nga umno ti sungsungbat mo? Makaturturog ang agpaison, dad. Dito yakon sopa matulog. Jaske, rumbeng ko mga agawid kakalpasan ti klasem. Saan? Tatila papanan nyo pa'y? Psst! Kaya't kung ti maturog, dad. Diyak kaya tinariwawa. Apa nakarupangat ka? Kan dumayamudum ka asumrat dito'y kwartutan. Si mangpet ni John apartag. Ungtak ko ma. Gam inanawa nakit din. Di na kano kaya tinariwawa. Ay, nagbalin pa ikit din abastos ti anak na. Manipod maladladaw nga agawid. Kasjainan. Masigurado nga da nakikadwaan na akas tati kababalin na. Iso ati mulan. Lakid dia. Inton kuan. Inyalis kon iti sabali a pagadalan. Saan nga tang ad-adda ang mabaybayan na ti panagadal na? No sapulin na ti barkada na? Kasaritak inton sana na bartek. Nasursuro na pa inti agbartek. Madlaw ko pa'y analaka nga agpudot, no kasya abagbagaan. Kas kumaitay. Sakit din ti inanawa na. No jakla nakapagtepel na diswak kumanket. Hulam anaturog ni Jo iti sopa. Awan mat, pati ijay kwarto na. Awan ijay. Awan kunam. Imbagak amasapa kaming agsarita. Ita, awan. Awan lakay. Napanak pa'y iti banyo. Takunak no adda ijay. Ngam awan mat. Pagpungpung tuten nakda dya tao. Napnapanan naman nga tan.
Ay, unay lakit din ti anak ta. Anya nga tayo ti aramidan ta. Nujak lang makapagtapal, makabil kon. Panagkunak kat madino kabilam lakay. Amangan no ad-ad nga agrebelde. Pag high blood nak dadya tao. Napnapanan na nga tan kat awan mo ti klase da ita. Manang, nasaya at ta nakaumay ka dito tiyandaan. Awagan ka kumang, gusto mo't anakita ka. Apay, anya tinapasamak. At da naggugulo dita inuman, kat may sa ni Jo. Impanti pulis ija ospital. Nadangran ka no. Anya, ayaw na yun ti anak ko. Sinapsapan na ti pimanaw ijay balay. Gulo magayam tinapanan na. Ay, inakman nga ro di ospital. Wen manang, ay, awan mat ngamin pamanawak dito'y lako. Ay, anya gayam nga ospital tinangipanandakan ko na. Dita ka no kaasitgan nga ospital. Dita emergency hospital. Ada ka di kadwa na nga impanda. Dagiti ka no barkada na anapulot ti panagulo da. Ay, nalaing da ka no amakigulo. Anya tinaramid nyo. Apay anak kirambol kayo. Bimalas kami lang, mami. At dagayam kakadwa na iti asidag. Saan ka di asang kaibagami? Alumiklik ka iti kakasta. Managpupudot ka no ti ulo dagiti barkadam. Rumbang lang agsisinakit kami kadagiti barkada, mami. Nga uray maisagmak kayo? Saan ka di amay mayat no agbyag kayo anatalina ay? Di awan ti kabusuryo? Nung makabalis kami, sumardeng kami, mami. Ay nanak ko, itakuman kat lumiklikan. Awan tinasaya at apagbanagam iti kastang araaramidan nyo. Maminsan lang daytoy, mami. Mao din daytoy. Nung makabalis kami, huston. Husto kuman, anak ko. No asino man ti kinalaban nyo, isardeng nyo kuman. Kasano kami ang makabales no isardeng min, mami? Naimbag tarimwaran ni mamim. Di namang ngagtipagsaritaan ta. Anya ka di tinadangran ka. Pinangurdan samot titaltal ko. Isuan na awana anak iti puot. Si Kangay, Bote siguro timpang ornament iti ulok. Imbag ta nabartak di kalaban tayo. Iso at dinak na puruan. Natayak ko man no nabuong ti ulok. saan amatay titigas aruot? Pudnomat kiti timbagam. Datayo titigas aruot. No awan dagiti adu akakaduana iti asideg. Naudatal ko man da di aloko. Kat numaimbagan tayo. Ano pan tayo dayjay a tao? Masapol ang makabalis tayo iti dayjay a tao. Lakit di. Jack makaid na. No saan tayo ang makabalas? Ay na, imbag ta nasabat ka dito'y dalan, ading ko. Anya ka di day tada magmanang. Naamwak at ikano barkada ti anak mo kat dagiti barumbado analaing amakigulo. Kuna kat. Iso adakkel tinagbaliwan ti anak ko. Managpupudot kan bartek pa yun. No saan amay liklik? Amangan no kas jay tumat ti anak yo, ading ko. Ay, Jack manam mo. Panagkunakat saan kami matanagliway anang bagbagakan ko na. Timulag nga rudan iti kababalin dagiti barkada na. Kaslaan na alisanan, kunak man laangan. Kastan sa ngagpaisumanang. Jakun amuno anya ti aramidak kan ko na. Isugayam akas ti tinagbanagan ti anak na. Tadagiti barumbado ti barkada na. Kanayon ta abagbagan. Ngam awan pagnaan ti pamagbagaken ko na. Iso amay salang ti amok nga aramidan. Tapno agbaliw ti anak ta. Anya ti aramidam lakay. Mang tulagak iti pulis amang sipot kinidyo. Kaya dagiti kakaduana. No adda aramidan da adakas. Tiliwan da ida. Kat ikulong da ida. Tapno agnakam da. Ipatiliw mo ti anak na. Saan nga agbaliw ti anak ta no mabaybayan dagiti madi nga aramid na. Ngam no maibalod ti anak ta. Jaksamot ka ba ulan? Imbag tamakasuro ije pagbaludan. Ngam ti iwalang dagiti kabusor na. Hello? Sino ka di da ito eh? Pulis? Ada di ta presento ti anak ko.
Sige, sir. Taumay kami adagos di tayo ti asawak. Bye, sir. Asino timawag? Ay, lakay, intay di presinto. Adda ka no ijay ti anak ta. Nasayaat. Masiguradok nga agpakaasi ti anak ta, nga irwarta. Ngem saan ko nga aramidan deta. Bayan ta nga agnakami jay. Saan ka di anapatag ti anak takan ka? Dumngeg ka tapno maawatam ti amin. Napatag ti masakbayan ti anak ta. Isu na aramid ko daytoy. Ngambay payam ka di ti anak ta. Tapno agbaliw. Numapadasan na tirigat iti uneg, sigurado adinan kayat ti agsubli. Ket ijay ti pakaalukuyan na nga agadal, tapno sumaya at tibiyag na. Mawatan na kadi. Iso abay antapay ijay, tapno agnakam. Maawatam kadi, no apay asang ka ibagami alumiklik ka kadagiti na pudot ti panagululo na, tapno nasaya ti pagbanagam. Tulugan, dag. Tapno makaruwarak, daddy. Ikarik, agbalbaliw akon. Agan anos ka pa ditoy. Tagdis kitarak pa iti pangpiansaken ka. Awan pa iti kwarta tayo ita. Isong agan anos ka pa dito'y pagbaludan. Ikarik, dad. Sana ko na makikadwa ka dagiti barumbado. Sanan, dad. Agsingsing peta kuan. Pilyam, tinasaya at agayam, tapno saan ka ama isagmak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.